Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añára duijja Rohingya báiyain bóinain? Alhamdulillah, Allah taalaye onorár duai borkote añára aram así. Te aijja onorár muúntu endilla ekkán video loi házir óiyi, ziyán niki uggúa koumottú azadi faibar age kiyór kiyór zorurot. Yían óilde uggúa koumottú azadi faibar age e ciz iín becá beci zorurot de ki buli hoilé, zuún niki uggúa koumor bútore ham goré de dhoilla bodhoilla party ókkol táke. Zeén niki Bangladec azad óbiccot ar oinno oinno dec azad óbiccot mazé dhoilla bodhoilla manúic ókkole decór azadilla buli ham goré. Yíayo añára Rohingya koumor bútore yó dhoilla bodhoilla torika loiyóre hár ekzone nizor decór azadilla buliyóre ham goré. Toi añára Rohingya koumor bútore dui dhoilla gorí ham goré de hondilla buli hoilé, ek nombóror mazé kessú báiyain de fáith loiyóre ham goré, ar kessú báiyain ókkole oinno oinno mani holom loiyóre ham goré. Toi acá gorí e hotá yían onoráttu beggúnottú zani rakón sa, yían ki buli hoilé, oinno oinno zedún niki koum ókkole azadi faiyé, nizor dec nize faiyé, iín hondilla gorí faiyé buli hoilé, ek nombóror mazé fighter ókkol zuún niki asé, fighter ókkole fight loiyóre ham goijjé, ar zeén añára Rohingya koumor bútore yó endilla háta holom loiyóre ham gorédde yó dhai ókkol asé. Éçe dui dhoilla dhaior bútore uggúa óilde fight ar uggúa óilde holom, háta, leká fora. Iínor bútore hondilla gorí ham gorá foré buli hoilé azadilla, fighter gune fight loiyóre gorá foré, ar azadilla ar kessú leká fora, holom, kitab, háta loiyóre gorá foré. Tóile ítarar bútore duní dhai ókkolottu ze honó, zedún dhai ókkol asé, beggúnottú ettefakir sáñte mili zuli ek dhoilla báfiyóre kintu dui dhoilla ham gorí ekkán notijare nela foré. Ehón Rohingya koumor bútore ham gorédde só, fighterore zetará leká fora loi ham gorér asé, ítara fosón no goré. Ar zetará niki holom háta loi ham gorér, ítarare fighter ókkole fosón no goré. Tóile dui dhoilla maincór bútore na ettefaki becá beci bari zargói. Tóile iínore homaibólla ar azadire sóhi sáñte zoldi thaimor bútore faibolla añáráttu gorá foribó de ham hán óilde, ze ze ham loi así, e ham loi goró koumolla. Kintu zetará fighter asó ar zetará niki leká fora háta holom loi asó, onorár dormiyanor mazé ettefaki ar endilla mitin ókkol mili zuli ham gorá yíano beci zorurot. Ehón añára fighter ókkole fight loiyóre ham gorí, ar zetará holom háta loi leká fora loi ham gorí, ítara effort loi gorí, kintu ekzon loi ekzon honó hálotor mazé mocuwara ar support gorá, ekkán demak diya, idea diya, kintu ham yían añára no gorí. Toi oinno oinno koum ókkole azadi faiyé de hondilla buli hoilé, fighter ókkole fight loi ham goijjé, kintu leká fora zetará gorér, tará leká fora loi ham goijjé. Iín endilla goríyóre oinno oinno koum ókkole nizor azadire hásil goijjé. Ehón Rohingya koumor bútore ham goróya manúic ó beci azadilla, kintu toiyó añárar azadi dure zargói de yían ki buli hoilé na ettefaki. Na ettefaki hon honore hoó de, zetará awam manúic asé, ítarar bútore sole de yían na ettefaki no. Bolke zetará niki demak loi buzíyore ham goré, zeén añárar koumor bútore hás gorí fighter loi ar leká fora loi zetará ham goré, ítarar dormiyanor mazé ettefaki mocuwara hoó de íba e ciz yían nái. E hotálla buli, ó Rohingya báiyain ókkol, onorá ekkán ciz yían matát ano, honnán, fottí koum ókkole fight loiyóre dec loiyé, kintu sirif fight gorí dec loile dec yíanore sóhi sáñte solai no fare. E hotálla buli leká fora yó beci zorurot. Ar zetará leká fora gorér, ítara fighterore dei no fare. Ar fighter zetará asé, ítara leká forare dei no fare. E hotálla buli ettefakir sáñte mili zuliyóre ham gorón Rohingya koumor bútore becá beci zorurot. Ar nizottú ekkán hát asé, kintu hátor mazé fañssúa oñl asé, fañssúa oñlor ham ekkán ekkán asé, kintu oñlor bútore yó uggúa oñle honódin honó ekkán ham gorá no fare, ham gorí no fare. Bolke duwá tinnúa oñlore milaiyóre honó ekkán hamore gorí fare de. E hotálla buliyóre añárar koumor bútore leká fora loi ar fighter zetará fight loiyóre azadilla fikir gorér, onorár dormiyanor mazé yó endilla ekkán ettefakire solonor becá beci zorurot. Acá gorí de hotá yían fura Rohingya koumottú sóhi sáñte buzánot aiccé. Tóile añár torfóttu onorá beggúnore, zetará añár bidiyóre saiyó, onorá beggúnore añár dilottú cúkuriya. Ar añár torfóttu beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.